الرحمن الرحيم. الحمد لله. طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الإقرار بمشارك في الميراث. إذا أقر كل الورثة ولو أنه واحد بوارث للميت وصدق أو كان صغيرا أو مجنونا أو المقر به مجهول النسب ثبت نسبه وإرثه. وإن أقر أحد بنيه بأخ مثله فله ثلث ما بيده. وإن أقر بأخت فلها خمسه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo nuli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettiten kadi e nder makka. Allahumma amiin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, waddi ngal dambugal ɗo, e baabu dambugal al-iqraari, qirritagol, bi musharikin, kafidaaɗo, fil miiraasi, ka ndondi. Jooni, ronoowo, o qirrito, inna, "Ha, oo ɗoo dey, o ko ɓiɗɗo ben an nii." Maa, o ko sonnaajo ben an. Jooni, si tawii neɗɗo maayii, o accii jawdi, o accii ronooɓe. Jooni non goɗɗo aroya inna, "Ha, min kadi ɗoo ko mi ɓiɗɗo maɓɓe." Ɓe inna, "Ha, yimɓe jamaa inna, menen men anndaa ma de." Ɓe yahuno nokku kaari, ɓe jomboyno ton sonnaajo, ɓe yahno Sierra Leone, ɓe jomboyno ton sonnaajo, on jibinani ɓe ɓiɗɗo gorko, ko min woni on. Jooni, no hatonjini o tabintinnugol ɗun. Ɓay si tawii hewtii ka senndetee ɗon, no waawi goɗɗo fii yo heɓu geɓal, wona e senndeede kon, o nodda, nodditoo sabu ko watta haa o heɓa geɓal. Jooni non, si o wi'ii ɗun, ronooɓe ɓen, si tawii ɓe fof maɓɓe ɓe inni, "Hii, tigi tigi on, men jaɓi, meɗen anndi o ko ɓiɗɗo ben amen." Hari yimɓe ɓen anndaa, kono menen meɗen anndi. Kamɓe ronooɓe ɓen fow, haray gasi tabitanii. Si tawii non ko ronoowo gooto pet, yani jooni mawɗo on ko accunoo ko ɓiɗɗo gorko gooto pet, o accaa ɓeyngu, o accaa, yani o accaa ɓeyngu, o accaa neene, o accaa baaba. Ɓay ko ɓen ɗon gasa rondude e ɓiɗɗo gorko. On ɓiɗɗo gorko ɗon o ndaari o inni, way, oo ɗon mi jaɓii wonde o ko min baaba gooto. Ko menen ronidata. Haray ɗun jaɓete. O rono. Ɗun ɗoo, si tawii ko ronirooɓe bin nasab, ɗon fottana. Ronirooɓe bin nasab ɓen, sababi nasab. Amma ronirooɓe bi sababi annikah, est-ce que ɓen ɗon kadi, ko ɓe kamɓe kadi ɓe qirrito, ka kamɓe qirritagol maɓɓe, angal qirritagol maɓɓe fof no fota? Selli kon, kamɓe kadi, si ɓe tawa e ronooɓe ɓen, ko ɓe ɓe qirrito. Si tawii jooni ɓeyngu no tawaa nder ton, mawɗo on no acci ɓeyngu, no acci ɓiɗɗo gorko. Si ɓiɗɗo gorko on tun inni, "Way miɗo jaɓi wonde o ko baaba gooto am." Ɓeyngu mayɗo on woni ko on woni neene on, gorko ɗon woni na kanko neene makko on inni, ha. Yani en lanndata mo feere makko nden tawa. Woɓɓe ene lanndataako mo few few. Ko ɓiɗɗo gorko on qirri, ko non ɗum gayni. Woɗa ronay e jawdi ndin fow kadi. Ko ɓe gonni o wayi. Ɓeyngu on kadi, ɓay kan kadi ko ronoowo, ɓe o lannde. Ha, ronoowo keso ari. Hari en anndaama. Ɓiɗɗo gorko on wi'i kañum no jaɓi. Kamɓe kafi. An kadi ko honno wi'uɗaa? Ko ina hii. Haray miɗo anndi fii mum. Miɗo jaɓi. Ma o oye, jaɓa. So yo oye o jaɓa, kanko o hoolaaki ɗum, o alaa ɗum dalil, o anndaano ɗum, ɗum o jaɓataa ɗum few, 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 few. E konngol wi'ungol wonde konngol makko lanndataake, feere makko tefataake ɗum, hatta o ɗa rona e nder jawdi ndin fow. E konngol wi'ungol wonde hii kanko kadi ɓe o lannde, ɗo haray kanko geɓal makko ngal o ɗa ronataa e nder maggal. Ko makko kon yaltinte taw few. On tuma no qirri ɗo, ko o mari kon, o sendira non e o mo o qirrani on ton hakkunde maɓɓe. Ko ɗum o faalaa e tabintinande. On anndi jooni, si neɗɗo maayi, o waawataa tabintinande hoore makko haqqe hannde kadi. Wano woni non o waawataa riiwude. Tawi o maayi. O tabintinnaano fewndo ko o wuuri wonde o ko ɓiɗɗo makko. Si tawi mo tabintinoo ɗum waɗi seedeeɓe, hay si ronooɓe ɓen anndaa. Jooni, ko yette soojo o yahu, o suuɗoyi, o jommboyi sonnaajo. Kono ko dewgal sunna e farilla. Kono o huli ɓeynguure nden, o suusta ɓeyngu makko arano, ma o suusta musidal ngal. Kono o yahi tun, o jommboyi. O anndi so o yeetike ɓe, ɓe jaɓataa. O wayno ɓe huuwondiray. O yaha o ɗaɓɓa tun, mawɓe yette sooɓe ton, ɓe yaha ɓe humoya dewgal. Kanko e sonnaajo, ɓe jibindinna ton. Kono o hula hay anndingol musidal ngal, wonde mo jommbi sonnaajo, haa on sonnaajo jibinani mo. Kono waɗa honɗum ena, si mi suuɗi ɗum ɗo haa mi maayi, si ɓe, o sonnaajo ɗo e ɓiɓɓe mum yahoyi innoyi ko fii ndondi, ɓe poocoto ɓe, na rewto ka rewɗon ɗon. O ɗaɓɓa makko baaɓe holniiɓe, o ina a mi waɗi on seede. O ko sonnaajo an ni, mo jibinani ɓe ɓiɓɓe ɗo ɗiɗo. Si goɗɗum waɗoyi, haray mi tori yo yahu ka musidal ɓe, on tumati haray mi wirnoyki ɓe piyata, ɓe yennata. Haray on tumati qirritano ɗon ɓe, seedo ɗon wonde ɓe ko gasay ɓe laronde. Uwa ma o winda kadi naɓa ka justice o ɗuman o rogina haa gano jonna ɓe. Pen o maayoya tun ɓe sortoyo. Jogi kaydi ka justice. Min ko mi ɓeyngu o, e hino kaydi mariage o, o ko ɓiɗɗo makko, hino kaydi jibinande nde. Alaa ko ɓe waawi. Si o tabintinni no fewndo ka o wuuri. Tawi jooni non o waɗi ɗen golle ɗe o tabintinnaali, o seedinaali goɗɗo, o winndoyaali kalamu. Ɓe sortoyke non, ɓe ari ɓe ni haa warruno ni. Ɗo, kamɓe ronooɓe ɓen, hiɓe waawi tabintinande mayɗo on. Ko ɗum o woni haalande en. Kamɓe ɗon fof si ɓe fotti, hii, men jaɓi. Jooni, oo ɗoo ko sonnaajo ɓen amen, oo ɗoo ko baaba gooto amen. Men jaɓi. Ɓe fow haala alaa ɗo hannde kadi. Innete jooni ko acci kon, ko ronooɓe ɓen ko ɓe e ɓe e ɓe, ɓen ɗon wattoree ton. Oɗa ɓiɗɗo wattee ka ɓiɓɓe anndaaɓe fii mum ka, sonnaajo on ɗa wattee e sonnaaɓe anndaaɓe fii mum ɓen, senndiree non Islaam on wiiri non. Si tawii ko gooto pet woni ronoowo, kanko o jaɓi o qirrike, alhamdulillahi. Yetti Allah, jaɓi. Si tawii hiɓe ɗuuɗi, woɓɓe jaɓi, woɓɓe jaɓaali, ko honno watten? Ɗo, ɓe jaɓaali ɓen, waawataa ɓe forsude, innen ɓe ɓe jaɓa. Parce que preuve, daliiji alaa ko forsina ɓe, jaɓina ɓe. Naane e wi'uno, preuve ari, daliiji ari, seedeeɓe ari, alaa ko ɓe waawi. Kono ɗoo, ɓe yaha tun wowi. Konngol ko ɓe wi'i ko menen ko men ronooɓe, e konngol ko ɓeyɗa wi'i, o, way menen men anndaa on na ronooɓe no fota tew. Jooni non, ɓe wi'i ɓe kañum jaɓi, ɓe kafiday e o arɗo nodditii kañum kadi ko ronoowo, ɓe kafiday kono ko ɓeru geɓal maɓɓe ngal. Bi maanaa wi'i ɓe wakkilaaki ɓen, ɓen ɗon jawdi sendere taw wi'i ɓe wakkilaaki ɓen, ɓen ɗon ko mum ko ɓe hendo ko mum ko yal timma tis. En tooñataa ɓe inna jooni, ɓe inni kamɓe ɓe wakkilaaki, ɓe wonaa siɓɓe maɓɓe, ɓe anndaa ɓe. Wi'en en ƴetta e jawdi maɓɓe ndin kadi jonnen ɓe ɗaa. Tan en tooñi. Jooni kamɓe ko maɓɓe kon ittee few. Kon ko lutti ɗon, geɓal ɓee ɗaa qirriiɓe, ɗun ɗon sennditanee hakkunde maɓɓe e ɓe ɓe qirranii ɓen, no sariya on wi'iri non. No waawi o qirriiɗo, tawa si tabitii mo o qirranii on, mo o qirranii on raɗoto mo. Wano jooni, neene gooto, baaba gooto, mayɗo on. Jooni, mayɗo on no acci neene gooto, baaba gooto. No acci ɓeyngu, e misal. No acci neene. Goɗɗo goo aroya inna ko ɓiɗɗo. On anndi neene gooto, baaba gooto makko, kanko mayɗo on, so o jaɓi wonde oo ɗaa ko ɓiɗɗo kotoo makko, maa ko ɓiɗɗo miñan makko, haray kanko o sooɗike. Parce que ɓiɗɗo wirnay neene gooto, baaba gooto. وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا. So o qirrike, halas, kanko qirro, ha, tigi tigi on ko ɓiɗɗo koto an ni nani. Wala, ɓayna on tigi tooñi tun, on tigi ka tawoyay koto mum, o aray oo ɗoo ko ɓiɗɗo koto an. Kanko o potto, o yaara rona, ronida e neene mayɗo on, e ɓeyngu mayɗo on. Jooni mayɗo on ko acci, ko ɓiɗɗo gorko e neene e ɓeyngu, jawdi fecce fecce 24, ɓeyngu makko ƴetta pecce tati, ɓiɗɗo makko ƴetta pecce nayi, woni jeɗɗi, lutti pecce 17, on ɓiɗɗo qirritaaɗo hendo, kanko qirritiiɗo on o faɗa. Jooni non, si kanko o qirritike wonde ko ɓiɗɗo koto makko, neene mayɗo on inni menen men anndaa o fes. Ɓeyngu mayɗo on wi'i menen kadi men anndaa o few. Menen men wakkilaaki, men jaɓataa ɗum, parce que menen ɓe yettanooki men ɗum pirin ponco, men anndaa few few. Si en wi'ii wonde ɓeyngu kadi, konngol mum no anndaa neene on kan, konngol mum ƴettete. Si en wi'ii ɓeyngu on kadi konngol mum ƴettete, en sennda jawdi ndin tawo, konti jooni mayɗo on ko acci ko neene e ɓeyngu e neene gooto, baaba gooto, koto. Ɗon eɗen anndi neene makko no jogii tataɓal, ɓeyngu makko no jogii nayaɓal. Lasri jawdi ndin ko pecce 12. Yumma makko ƴetta ɗon pecce nayi, ɓeyngu makko ƴetta pecce tati, woni pecce jeɗɗi. Lutti pecce jowi. Ɗum non ko neene gooto, baaba gooto makko. Ɓee ɗaa ƴetti ɓe, ɓe pottitike. Ɓe na jooni non an anndi. Pecce maa jowi ɗen ɗoo, an anndi no. Sa qirritike, ɗa anndi aray ko kanko hendotooɗo. No gertoɗon to wo menen men hendi ka mum amen. Halas. So qirritike ɗum, oya, mo qirritani on ara ƴetta. Tawi, si tawi hara na o raɗotooɗo mo. Jooni, o qirriti wonde oo ɗaa ko ɓiɗɗo ben makko. Maanaa jooni ko ɓe kamɓe, ko ɓe baaba gooto. Jooni ko ɓe kafa. Jooni no honno ɓe kafata? Jooni ko beru kon ko luttani mo ɗon, ɗen pecce jowi, ko ɗen ɗon ɓe woni kafude. Tawi, jooni non, honno ɓe sendirta ɗen ɗon? Yarli ko ɓe feccude hakkunde? La, ɓe sendiray ɗe wasi ɓeya no tawa. Ɓe maana arɗo on, qirritanaaɗo on, O waɗete, wa si tawi jooni hino neene no woodi, ɓeyngu no woodi, neene gooto, baaba gooto no woodi, o ari o tawi kanko kadi, kan kadi ko neene gooto, baaba gooto. No ɓe senndita ɗon non, ko non, ko bi maana, ko wan non ɓe senndirta kun jowaɓun ɗon. Bi maana kun jowaɓun ɗon, kanko ko o mari ɗon, kanko qirritanaaɗo on ko seeɗa, naa feccere nden fow. Ko on masala ɗon tigi o addani en ɗoo, o wi'i, إذا أقر, si tawi qirritike, jaɓi, كل الورثة, ronooɓe ɓen fow. O addi ɗoo jumla i'tiradiyya, o wi'i, ولو أنه واحد, hay si non ko ronoowo gooto. O addi law on, ko tindinta en wonde khilaaf no nder ton. No woodi yimɓe, si tawi ko ronoowo gooto pet qirriti, ko kanko to, ko gooto woni ronoowo, so o qirriti ɗo, qirritande nden to gooto ƴettataake. Kono ko selli ko hay si ko gooto, so qirritike, haray tabitanii qirritanaaɗo on, asko on wo, ndondi ndin wo. O wi'i si ɗum ɓee ɗoo ɓe qirritike, بوارث, ronoowo, للميت, wonande mayɗo on, soit ko ɓiɗɗo makko, ɓe inni ko ɓiɗɗo makko, maa ɓe inni ko neene gooto makko, hein? وصدق, si tawi non o qirritanaaɗo ndondi, tawi ko hellifaaɗo, o lanndete, ii ɓee ɗoo inni wo an kadi ko a ronoowo. Ko a ɓiɗɗo mayɗo, so hino o woye, ngara haala alaa to. Tabitata. وصدق, o goongini, o inni, hii, tigi o ko, ko ɓe wowli ɗon kon ko goonga, min ko mi ɓiɗɗo maɓɓe. Ɗoo ko si ko hellifaaɗo, si ko hellifaaɗo ladde kan kadi feere makko nde. Ɓe qirritanike ma wonde an kadi ya kafidi e maɓɓe ngol ronugol. Ko honɗum wiiɗaa ni? O inna, hii, ko goonga maɓɓe. So jaɓii ɗum, aw maa hara o qirritanaaɗo, كان, o laatike صغيرا, ko o paykun, أو مجنونا, maa ko o feetuɗo. Ɓanndi ɓee ɗoo lanndataake feere mum. Ɗoo si ronooɓe ɓen inni kun paykun ɗoo, ɗoo kun ɗoo kadi ko menen fow kafidi kun. Ko ɓiɗɗo ɓen amen ni. Ɓe ngalaa lanndude paykun, hii, ko on wiiɗaa ɗum, ko goonga maɓɓe, ɓe lanndataako ɓe ɗon. Si ko feetuɗo kadi, ɓe inni o feetuɗo mo wi'oton o ko men baaba gooto. Naa no feetiri ni. Menen meɗen anndi, ko onon woni anndaa. Ɗon feetuɗo lanndataake ko on ɗum wiiɗaa e ko ɓe wowli ɗoo ko. أو المقر به مجهول النسب, maa o mo ɓe qirri fii mum, asko mum anndaaka fes, fayda ko taƴa majjaajo. Kono ko heewi ko goɗɗo qirrata ko e hoore mum, ko tawata ko lorra wonani ɗum, hara o tooñiti. Neɗɗo tewataako o tooña hoore makko, tewataako o naada lorra e hoore makko. Ko anndaa kon, si tawi goɗɗo addi qirriti huunde, tawi nden ɗon le wonaa faveur makko, haray o tooñitaaki. Haray ko goonga. Ko ɗum ɗo anndaa. Ɓay non ko non, o ɗo mo ɓe qirriti ɗo, asko makko anndaaka few. Ɓe wi'i ko ben maɓɓe woni baaba makko. Ɓe askintinii mo e ben maɓɓe. En jaɓay. Ɗoo no faamoo wonde si ko neɗɗo mo asko muuɗum anndaa. Ɓe wi'i ɓe faalaama egginde asko makko on ton, adda baka e ben maɓɓe, ɓe no ndaara kaariijo oo ɗoo ko ɓiɗɗo ben amen. O wayi ko kaari woni ben makko. Menen meɗen anndi, ɗon ƴettataake. Sani no wowlee ko mo asko mum anndaaka, ko si ko on ɗon ronooɓe ɓen qirritii wonde hiɓe kafi ndondi. Ɓay jooni ɓe wi'ugol ɓe kafi ndondi ko tabintinnugol taw asko on, ko ɗum adii. Ko tuma lasili on tabiti, on tuma non dinɗe mum ɗen ara, dinɗe mum ɗen no jeyaa muɗum ndondi ndin. Kono si on tigi nappise neɗɗo, lasili makko on, o eggintaake lasili makko e asko makko, o naɓee nokku goo. E no jeyaa e kambaaji njani neɗɗo askintinnagol hara naa e gorol mum, maa e neɗɗo askintinnagol hara naa e gorol mum, fattinagol yani. Ɗoo si tawii warrii nii, Haray ثبت نسبه, oo ɗoo qirranaaɗo, haray asko makko on tabiti, وإرثه, ndondi makko ndin tabiti. E ɗii mbaadiiji ɗoo, jooni ronooɓe ɓen fow fotti wonde oo ɗoo hiɓe kafidi. On ɗon mo ɓe qirrani ko hellifaaɗo, o goongini ɓe ɗon goo. Ɗimmun ɗun, ɓe qirranike mo, hiɓe kafi ndondi. On qirranaaɗo ko paykun. O lanndataake, feere makko nden tabiti. Ɓe fow ɓe qirranike mo, on qirranaaɗo ko feetuɗo, tabiti. Ɓe fow ɓe qirranike mo, on qirranaaɗo ko mo anndaaka ko hombo woni, ko hombo woni gorol mun. Ɗoo kadi tabiti so o fennaali. Ɗoo haray asko on tabiti, ndondi ndin tabiti. وإن أقر أحد بنيه بأخ مثله, si tawii gooto e ɓiɓɓe mayɗo on, maanaa o mari ɓiɓɓe ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe qirritike, بأخ مثله, siɗɗo fotayɗo wa makko. Jooni, neɗɗo maaya acca ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo. Goɗɗo e ɓen ɓiɓɓe ɗon addoya goɗɗo inna, "Ha, oo meɗen fota ter e ndii jawdi, meɗen fota ter e baaba amen." فله, haray no woodani on qirranaaɗo, ثلث, tataɓal, ما بيده, ko woni e junngo qirriiɗo on. Naa sulusu jawdi ndin fow. Si oya siɗɗo makko jaɓaali. Jooni ko baaba gooto ɓe ɗiɗo. Goɗɗo e maɓɓe qirritanike goɗɗo goo wonde hii, ene oo kadi ɗoo ko ɓe baaba gooto. Oya inna, oya, min oo mi anndaa o fes, baaba wonnaali lan fii ɗun few. Min mi anndaa, ɓay non min mi anndaa, baaba wonnaali lan fii, ko min wondi ɗoo kon fow, ɓe wonnaali lan, ɓe jogii ɓiɗɗo goɗɗo goo. Min o mi tawaaka fes. Innen jawdi ndin ko ndi 6 millions. Jooni ko ɓe senndori tawo hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Ɓe senndani mo ɓe henndo 3 millions mum, oya henndo 3 millions mum, o yaha. O qirriiɗo, jooni non heddo hakkunde makko e mo qirranii on. Jooni hakkunde makko mo qirranii on, yarli jooni ko ɓe feƴƴu ndin ɗon e hakkunde, mo ɓe henndo 1 million 500. Oo. Wa'ay jooni wa si tawii ko ɓe tato. Ɓe tato ɓe senndi on ɗon 3 millions. Mo ɓe henndo tataɓal. Jooni o qirranaaɗo, kanko ko tataɓal o henndotoo, tataɓal ko woni e junngo qirraniiɗo mo on kon. Ɓay jak baaba gooto goɗɗo goo no woodi. O henndoo ɗon 1 million, oya luttida, qirriiɗo on luttida e 2 millions. وإن أقر بأخت, si ko o qirritanii ko banndiraawo jiwo, jooni ko ɓe baaba gootooɓe worɓe ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe yi'oya jiwo inna, oo ko banndiraawo meɗen nii. Enen oo ko en baaba gooto, hiɗen kafini jawdi ben men ɗon. O wi'a, inna, min mi anndaa fii o few. Ben en wonaa lan fii ɗum, hana hannde na janngo, min tugginan ɗum. Jooni ɓe sennda jawdi maɓɓe ndin haa ɓe gayna. On tumaati, kanko non e on banndiraawo makko mo o qirriti, ɓe senndira wa si tawii ko worɓe ɗiɗo e debbo, ɗum ko anndi ko pecce joyi watte. Ko henndoo ɗon jowaɓal. Jooni haray ko henndotoo ɗon fahin, ko on henndotoo ɗon. Jooni on 3 millions luttuɗo, ko 3 millions divisé par 5, ko yalti ɗon woo ko ɗum jeyi on henndotoo. Jooni, wa'ay wa si tawii ko ɓe fow maɓɓe woni e senndude ko ko oo ɗaa qirriiɗo mari, heɓi kon geɓal on ɗon ngal. Wa'ataa tun wa si ko hakkunde qirritiiɗo on e qirritanaaɗo on. Ko ɗun o wi'i, "Falaha khumusuhu." Haray himo jogii, kanko sonna jiwo qirritanaaɗo on, himo jogii jowaɓal ko ko woni e junngo oo ɗoo qirritiiɗo. Wonaa jowaɓal jawdi ndin fow. Kono o hendataako kadi tataɓal ko ko woni e junngo qirritiiɗo on. Waawa jooni ko ɓe senndu hakkunde maɓɓe, lizzakari mislu hazzil unsayayni. Jooni ko ɓe senndu lizzakari mislu hazzil unsayayni, kono ko hakkunde worɓe ɗiɗo e debbo. En faami ɗon ka? Ndiyan ɗan sammi en accay en haaɗay ɗoo. Dan haaɗay ɗoo nan. Yaray mokkun gokkun yaadu tooñorgal. O anndi ka Lislaam, riiwugol asko goɗɗo. Na wonaa ɓii ben mum. Menen o naa ka suudu amen ɗoo jeyaa. Ɗun ko huunde mawnde, mawnde, hulɓiniinde, moƴƴi ɗun ka Lislaam. Fii kala yimɓe ɓen no waɗi ɗun sama kala. Yo neɗɗo asko mun ɗun yo wonu taƴa majjaajo, no asko mun alaa, maraa goro, maraa baaba. Ɗun no hulɓinii haa feƴƴi. Ko waɗi, si heɓi ka gaara ko fiile, ko fanɗi, ko fanɗi. Ko ɗon wona e fiileede. Ɗun waɗi, si on tigi jombii sonnaajo, ɓe wondi lebbi 6, to sonnaajo on jibini. Si tawii sonnaajo on qirritaaki wonde arde reedu, innete ko kanko. O waawataa sortondirde ɗon, so wonaa ɓe huɗondira. Wi'o to, min mi anndaa ko lebbi 6, min miɗo anndi pellet, ndaaru, men nanndaa, ɗum mannaaki, alaa. Ndaare Mujazzaz al-Mudlaji, oo ɗoo no ari, tawi Usaama, Zeyd ibn Haarisa, ɓe waali suddi, koyɗe maɓɓe ɗe no yaltidi, on ɗe koyɗe ɗoo, goɗɗe koyɗe e yalti. La no welti, no welti. Alhamdulillahi. O yi'aali Mujazzaz o ari ɗoo. O wi'i ɓe, o wi'i, yani Usaama ko ɓiɗɗo Zeyd. Yani, fii kala ko gaafa, konngol gaafa, no waawi o hotti, no waawi wonde o hawra. Fii kala, Alla no okkuno ɓe faamugol fii mun. Ngam ɗun ɗoo no holli wonde asko wonaa ko fijirtee, ko tabintinetee ɗun, e ka tabintinugol, yani, yasbutu bi adna shay. Kono ɗoo, ko si tawii imkaaniya no woodi, hii no waawi, c'est possible, oo mo ɓe inni ɗoo, ɓe askintinni e ben maɓɓe fii yo ronu, tawa hii haqqille no jaɓi, ben maɓɓe no waawi jibinde o. Amma si ɓe addoyi goɗɗo mo tawata no hecci ben maɓɓe, ɓe inni oo ɗoo ko ɓiɗɗo ben amen ni. Ɗun ɗon jaɓataake. Ɗun haɗa haqqille amen yo taw ɗoo hara haqqille no jaɓi, aada no yaari wonde hii o no waawno hara ko kanko jibini mo. Si ko ɗon ɓe qirritike, alhamdulillahi. Si naa ɗun, si tawi ko ko haqqille jaɓata, ko aada yaara few, ɗon haray ɓe anndaama ko ɓe qirri ko, ko fenaande, ko politique ɓe faalaa, ko no woodi haray fiha ma'aaribu ukhra. Kono si tawii possibilité no woodi, haqqille no jaɓi wonde oo ɗoo no waawi jibinde oo ɗoo, ronooɓe ɓen inni way oo ɗoo ko ɓiɗɗo ben amen, maa ko kani ko men baaba gooto, ɗun haray ko jaɓetee ɗun, yani asko on tabita, ndondi ndin kadi geɓal makko ngal ɓe henno ɗun ndi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamu en ka diina faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, ko jaɓaɗen ko, golluɗen ko. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Jooni, woodi woɓɓe ɓe ƴeewi ka woɗɗi, alaa bac e woɓɓe. Gasa no heɓi jannde ma bali. Haa heɓi jannde ma soodi. Jooni non, ɓe ara ɓe tawa yedde baaɓe ma bari. Haɗe sens ko ɗin yettoɗo ɗe waɗɗo watta bari ma, ba, haɗe mbiya so waɗɗo wala. Jooni ndaare taw ɗe yettooje ko asko, ko geyngol, ko gorol. Si tawii ko non, haray si naa hara ko daruura, daruura fii hiwgol wonkii mum, maa hiwgol jawdi mum, dagaaki on tigi sansa. Si Tawi yettooje ɗen ko lasili majje, ko askintinnagol e goro muuɗum, ko soro muuɗum, maa, yani ko ben soro muuɗum, ɗum wonnoo bari. Jooni anndaama haray oo ɗoo, ko e ngol leñol ɗoo, ngol gorol ɗoo o tawaa. Si innaama jooni ko ka sooto, o yahi haray o ittaama e gorol ngol ɗoo gorol, o yahi e gorol ngol. Ɗum ɗon haray sina hara obligatoire. Haray dagataako. Law non ɓay hari njagguuji no woodi, no waawi si tawi jooni a yette bariijo yehi, a tawi e nokkeeli ɓe fof ko yette sooɓe, ɓe anndi ko a janano. Haray tanaaji ɗin fof ko e hoore maaɗa aggete. Jooni fii ya darɗin tanaaji ɗon a feññinanii ɓe goɗɗum, hein? Wa daarihim ma dumta fi daarihim. Yetti o qaida ɗon, wona ɓe mudaaraati fanni hiɗa ka leydi maɓɓe, wa ardihim ma dumta fi ardihim. Ɗum haray no dagi. Kono sinaa ɗum ikhtiyaaran nii tun, ɗon tigi chance. Naam. Naam. Ko muskila heɓi seeɗa ko yowondi e ɓeyngu men fii ko on ɗon ɗiɗo. Jooni non ɓe lanndii e wano ɗi problème jooni waɗigol ɗoo ni jooni, hay si ko anndiiɓe fayda ɓe waɗde gereeji e nder senndugol jawdi ndin. Hara yalli no sellana jon galle jon ka on sooda biyeeji on tereeji masalan, winnda innde ɓeyngu mum goo. Hay si ko gooto on tuma winndugol ɗon, ko jomboya non goɗɗo ko arta ɗon, maa ɗum ɗeɓɓugol kaydiiji leydi ndin, wona innde ɓiɗɗo goo. Maa no yiɗi on non, maa suka jooni non so o maayoyi non. Oɗa jooni na min déjà ko terrain an ni, parce que ko innde an winndi, hara yalli jooni no sella, ka goɗɗo sooda, waɗa e innde, hara mari ɓeyngu ɗiɗi, maa ɗum winnda innde ɓiɗɗo makko gooto, hara ko arta. E worɓe, si tawi on ko bula'uujo, bula'uujo la'ifu mo gollitiraali haqqille muuɗum, gollitiraali sharia, no dagi. Gorko jiñoowo haa ƴetta biyenji muuɗum winnda e innde ɓeyngu mum, o ko komoojo, o ko la'ifu. Jooni non no gasa so o winndoyi ɗum haa o gayni hara ko debbo kalabante, fonctionnaire, o huulanno ko jawdi ndin. O annda ɗum ɗo winndaama jooni gasi, o memina problème. Yahoya haa tawa, o pinti pantanno haa tawa jogataako ɓe seeɗa. O perdi as, o perdi elestek. Mi maana o perdi ɓeyngu makko, o perdi terrain makko. Yahoya ɓeyda, non, non, ɓaya o kina mo, c'est fini. Ɗum wattaake. Jawdi maa ndin winndu ndi e innde maa, an gorko. Ko yiɗuɗaa sonnaajo on woo, tawa ɗum few. Sinaa ɗum ko ɓuri heewde kon ko nii si sakkitoroyta. Kadi adda heen hakkunde ɓeynguure nden. Si tawii a ƴetti terrain ka nokku ka hitti, a winndi e innde ɓeyngu maa. Imma ya fewndo ya jogii ɓeynguuji ɗiɗi, a winnda, jooni a waɗanii goɗɗo, a waɗanaali oya. Hiɗa felliti ko an addi hawre e konnaagu ka ɓeynguure maa. Si tawii ɗon ko on ɗon tun marɗaa fewndo ɗon, a waɗanii mo ɗum ɗon, a jommboyi goɗɗo. Si a waɗanaali on ɗon kadi, oy, ɗum kadi haray fahin ko nambara, ko tanaagu. Kadi ko tooñe. Winndugol e innde ɓiɓɓe muuɗum ko tooñe. Ko waɗi, fay on tigi prépare ɗon fii yo ɓen ɗon, on ɗon mo innde mum winndaa mum, yo jattoy ɓeya. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Fattaqullaha wa adilu bayna awladikum." Hulee Alla, nunɗon, fotniɗon hakkunde ɓiɓɓe mon. Eɗen anndi Bashir, o arno tawi Nelaaɗo, mo jogii ɓiɗɗo e Nu'man. Nu'man ibn Bashir. Bashir ɓen makko arti Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faalama waɗde seede wonde o ɓiɗɗo an ɗo Nu'man, mi okkii mo jardin an wonɗo nokku kaari on." Nelaaɗo maaki, "Ko oɗo tun marɗaa ɓiɗɗo?" O wi'i, "O wayla mari ɓiɓɓe woɓɓe goo, hara naa oɗo." Nelaaɗo maaki, "Ɓen ton kadi heɓii wa ɗum?" O wi'i, "O wayi." Nelaaɗo maaki, "Wota seedinan tooñe." Riwaaya goo wi'i, "Seedin ɗum ɗo woɓɓe goo." Haray jooni yimɓe buy no waɗde ɗum. A wi'en, hay so wi'i jooni, on tigi o waɗanii rewɓe ɗiɗon, mo bee waɗi ɗum terrain. Maa ɓiɓɓe ɓen, wonɓe ɗon ɓe mo ɓe waɗi ɗum terrain. Hay ɗon ko risque, ta o heɓoy debbo goɗɗo goo kadi, tawa non ko senndetee kon lanni, an moyen on ɗuytike. Maa o heɓoya ɓiɓɓe woɓɓe goo, tawa moyen on ɗuytike, jooni ɓen ɗon o alaa ko waɗana ɓe hannde kadi. Jooni non ɗa o winndii. Anndi ɗon kadi o warrata nafsahu, o naadi hoore makko e risque. Si o maayi, ɓen ɓe inɗe mum winndaa e ɗin biyenji, ɓe jaɓataa ɓe yakkafide e maɓɓe few. Ɓe non, menen ben amen winndani, jooni ben amen okki ɗum neeɓi. Ɗon haray ko ella tan o waɗa ɗum few. Si ko okkugol non, si tawtii no anndi o fottindira e few, mo anndi hannde kadi o tanƴinaaki hannde kadi heɓoyay goɗɗo. O fonni. Alaa ko, ka dokkal nawi ko senndugol jawdi ndin ko wuuri. Laa, ndaare, no gas, ɗon no sella ɓay, ndaar landi no si ɓiɓɓe luttuɓe fof ɓe ɓiwa ɗum. Ko faamoto ɗon ko si tawi ɓe fof ɓe heɓiino wona ɗum, ɗon haray no naa tooñe. Ɗum haray risque on tun ko, jooni no gasa ɓen ɗon ɓe o winndani ɗum, o okki, no gasa ɓen atto mo mayde. Si woɓɓe goo attike mo mayde. Kala sidi ko yo hettituno. Kono on sonnaajo neene on ɗon ina non, min ko ɓiɗɗo am. Ɗum kadi fay haray ko problème. Yani anti accugol ɗon, jawdi wona jawdi makko, ndi wona kafaandi, woni public. Haa ñande o maayi, ɓe sendi mo ɓe wona privé, mo ɓe henndo ko muugugol ɗon ɓuri wonde e jam. Ɗon woni nunɗal e fowtere nden. Wa billahi tawfiq. Su'al on ɗon si o tawi, si ɗum waɗi, o okki waɗi ɗi, ko innde sonnaajo makko, maa ɓiɗɗo makko. Jooni non o maayi. Ɗon wongo. Jooni si on tigi haɗe ɗe hatta waɗde ko tukulooɓe wiyata ɗum, haɗe ɗe hatta waɗde, si o winndi wonde o okki ɗum ɗo sonnaajo makko, o terrain ɗo, maa o okki ɗum ɓiɗɗo makko, o winndi o waɗi seedeeɓe, so o maayi, haray ko kamɓe jeyi. Si neɗɗo okki ɗum ɗo tawi na, har na fewndo nawnaare mbaru. Tawi fewndo ko waɗi ɗum ɗon himo selli, o jogi conscience makko, o feeta, o haangaaka, haqqille makko bona, o nawna fus. O jiñi, o waɗi seedeeɓe, ɗum ɗon woni jeyal. Ko tooñe non, yo ñaawore nden, hakkunde makko e Allah. Kono haray tabiti. Si tawi non ko ka nawnaare mbaru, ɗum ɗon haray ƴettataake. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɗon haray ko yowondiri e barme ɗen, e ndiyam mum on. Kono jooni si o tigi barmi hara, barme on hewtoy ka ƴi'al. Haray ko honno wonirta programme ndiyam? Si tawi barme hewti e ƴi'al, ƴi'al ngal yaltiti, ko wi'ete al mudiha. Haray ko gelooɗi jowi, ɗum barme ɗon yoɓirte, ɗum ɗon no happa. Ɓurde mudiha, mudiha, munaqila, e hashima, jaifa, ma'muma. Ɗee ɗoo fof no mari piriiji mum, sharia on no walli. Barmeeji gonɗi gaañi ɗum ɗin, wano harisa, wano badi'a, wano simhaq, wano kharisa, bazila, dami'a, kharisa, simhaq. Ɗiɗo barme jokkota tun, siifay tun ni, seeka gurun kun, wonde hara ƴiiƴan yaltaali. Ma seeka gurun kun naata ka tew seeɗa, ƴiiƴan ɓasa seeɗa. Ma naatoya nder, ka nder huyre, kono hewtoyaali ka ƴi'al. Ma yaha hewta gurun no buumi ƴi'al ngal, hewta kun gurun, woti simhaq. Ɗee ɗoo, ɗiɗo barmeeji, happanaaka ko yoɓetee. Ɗiɗo ko alhukuma. Jooni ko takdir, ko ndaaretee. On tigi barmini goɗɗo tufi haa naatoy ka teewu. Si tawi tufaaɗo on muññaaki, coggu mun ngun, kono hono ndaarirtee, innete jooni, tawa ko moƴƴi ko accata haa o sella. Kanko on barminaaɗo, o waɗi inne jooni ko o yetti soodo. E soodooɓe yetti soodo ɓen ɓe ari inne jooni, enen o, hara o aldaa e o barmi few few, hara ɗum ɗo, hara nde ɓattatere ɗo alaa fes. Ko jelu soodotoo o, ɓe na, meɗen waawi mo yoɓande ɗo haa 100 millions. Ɓinda jooni non ɓay o yii ɗum ɗo jooni o ella ɗon ɗo. Haray kadi ko jelu yoɓantoo o. Ɓe na ɗo ko haa 80 millions men waɗi. Si tawi ko ni o wayi, ko haa 80 millions men waawi. Jooni ko woni hakkunde ɗin takdirji ɗiɗi, ko jelu ko 20 millions. Ko ene jooni yoɓu mo coggu barme on ko 20 millions. Haray ko non heɓɓa. Jooni non no waawi ka docteur ɓe annduɓe fii leni grave ji barmeeji ɗin, luggeeni muuɗum e ɗuma. Ɓe no waawi wallitaade fuqahaa en fii anndugol embere barme on ko jelu on haana yoɓeede. Mari lanndal fii ka soɓɓitagol. Mi hawrude e goɗɗo goo, o musiɗɗo men julɗo, ko naa jeyaaɗo communauté men. O inni, o tawi so non ka juulirde men jooɗii, soɓɓitii waɗi nii. Amen fof newre junngo nden. Ɗum woni ko nii, woni ko ɓaawo. O inna, o haɗa men, o inna men duwaaka waɗde ɗum ɗo. O inni ɗum o Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonno haɗi. Mi faala annde si tawi ɗum hino jeyaa e binndi. Mi hawra e muɗum jooɗagol, ani tuggugol junngo, ni. Mi hawraade ko haɗa. Kono wasi men tun kay o oti waɗu woddere. Ah, ɗaɓɓite masala min on mi yaari. Mi yaari. Mi yaari ko ɗum haɗa. Jooni non, yo docteur Sita yo ɓe ɗaɓɓitan e masala moƴƴi. Kono ko ɗum. Ni. Si jooɗo ko ni. Kono mi hawri masala ko ɗo woni khilaf e muɗum. Goɗɗo ko yaagol wala wonde ɓaawo. Kono wonno continue da. Ñaamo ko ila haraj. Ko tuggol ni anndi ko fii ɗum kadi, tuggol ni ɓanta koppi ɗin, ko kulol wirtere, sabu tan tigi wirto. Anndi hari law kamɓe ko ɓe haddotonooɓe. Ma hara ko moƴagol tun, hara ko waanaade moƴaade nden tun, hay huunde alaa ley ton, hay fus alaa ton. Ko ɗum wasi no haɗa ishtimal samma. Moƴagol juuɗe fof wonta nder. No aña. Ko no waɗi, si goɗɗum waɗi brusquement, wonti waɗa ini, waanaande fof mannoto hay huunde alaa ley. On tigi wirto. Ɗin ɗon fof waɗuuji ɗi tawata no weeɓitani on tigi ka o wirto. Ko sabu ɗum, kono sinaa ɗum no ari ka yimɓe moƴƴɓe attanooɓe ɓe waaloo, ɓe tippa koyɗe ɗen, ɓe towna. Si tawii on tigi waɗi pantalon, alaa muskila. Almuhim ɗum ɗon, illa on ko waɗugol, wonugol e position ka tawata no wirtira no, yani on tigi awra makko yaltugol no weeɓi. So ndaari jooni wano hajjiyankooɓe ɓen no ɓe, yani, ɓe haray, si on tigi harmini haray worɓe ɓen ko wudere waanaare. Si on tigi o waalike jooni ma o ɗumannike ni o tippi koyɗe ɗen ni. So boy haray potini koyɗe ɗen haray wirtira no weeɓitani mo haa feƴƴi. Ɗum wona tuma men mawɓe, mooɓite, ɗumanne, moƴƴintinne. E ɓayna en wowta gorko haddagol. Haray ko ɗum woni ko mandi ko, billahi tawfiq. Naam. Ko fii soodugol billet yo yahugol hajju o. On saa'i ko fii to woɓɓe arno, ɓe yeeyde billetji ko moyen fii ka agence moƴƴa. Billet ko wonno yeeyde, kono tawi no woni moyen billet ka agence ji moƴƴa. Ko ɓe lanndino woɓɓe ɓe inni, Rasul sama maaki so tigi yaari hajju hara ko jamma, hajju makko mo jaɓetaake. Yaani hara sella soodugol ma ɗin yaata. Kadi maana muɗum haray ko honno ɗum woni? On tigi okka billet on jooni non, o faalaaka yaade, mo faalaa henndaade mbuuɗi seeɗa ka ko honno? Mo hay ɓe jogii ɗi buy. Ɗi kono jooni anndi, sinaa ɗum fereeji ɗin, ka normalement fere hajju on fof ko gootum. Ko honno kamɓe ɓe ɗuytiri e hoore agence ji ɗin normalement, hay si tawi hakkunde public on e privé on no waɗi différence, kono ko 500 000, 1 million. Si ɗuytoyke ɗo haa haray hula taw ko affaire wala. Yaarugol hajju affaire, ɗum haray ko ɗaynitagol. Ɗum haray ko ɗaynitagol. Si tawi ko janfa naati e nder muɗum, ɗum soit ko haqqe woɓɓe, on tigi waawi henndaade kañum e fillu falluure nde anndiraande, nde woɓɓe goo anndiraande. O waɗi o fillu fallu haa o henndike haqqe woɓɓe, o jonniriima moyen. Nde anndi haray an tigi ɗa anndi ko naatuɗaa e mum. Haray naa ko dañi. Wallahu musta'an. Jazakumullahu khairan.